Sim cov no ha. Ua cov qhob noom. Leej twg tsis txawj ua ces tuaj kuv mam qhia. No yog piam thaj, no yog piam thaj thiab. Peeb. Siv hnab no thiab, siv hnab piam thaj thiab, siv qhov no xwb. No ces koj thaij video ces ib ntsis ces qhob noom, qhob noom, qhob noom qhaij, qhob noom qhaij. Es cov daj daj ne, es cov daj daj tsis muab rau hauv no tas ne. Tas no mas. Ces puas muaj lub machine kiv? Tsis muaj machine kiv lawm. Tas li no ces muab rau hauv tuaj xwb. Yog qhov zoo dua mas yog peb muab lub kues, qhov zoo li no na, qhov kues es nrov nrov mas zoo dua. Nej ua cas? Nkawd qhia nkawd cov phaib. Nkawd qhia nkawd cov phaib tod zoo nkaus kuv cia tsuag. Tsaug zog. Tab sis cov qhob noom no yuav tsum muaj lub taus oov na, lus Nplog hu taus oov, taus oov fais, lub machine. Yuav muab cov qhob noom puab. Siv li no thiab siv qe na. Siv lub qab qab rog no, lub no ib yam li peb cov me nyuj. Siv me nyuj. Ntau kom tsob nplaum nplaum na. Siv me nyuj khov no. Qab rog no. Cas wb tsis muab ua kom yaij wb mas. Wb cov Hmoob Vaj Tsis no ua qhob noom txawv txawv. Nyiam Hmoob Vaj Tsis. Peb Hmoob Nplog. Ib tug me nyuam mus qhia cov nas tau ib tias koj yuav mob ces kuv mob lauj, es koj mob lauj mob kav tsis mob lauj. Cov roj no pleev rau kom nws txhob, nws txhob nplaum, txhob nplaum rau lub thaj no kom nws tev laib zoo zoo nkauj. Peb ces txhua me nyuj, cov no qab qab rog. Peb cov roj nyuj, Hmoob cov roj nyuj. Txaus lub yam ntxov yom. Ces tsis kam hlab. Ntshai pom puas tas, twb pom puas tas hauv. Saib, lawv tsis saib nej tias haib, lawv saib nej cov qhob noom na. Ua tsis qab rog kawg. Koj tsis muab cov nus mias tso rau haj yam haib os. Ces nus mias tsis qab rog no na Vam Naj. Yog. Nus mias. Siv tiag, tsis qab. Cov nus mias. Tsuas tau ib lub no xwb lauj Ntxoov. Tsuas tau ib lub xwb mas rov qab ua dua yom. Kuv ntshai tsam peb tes gonfler, tes gonfler tes, gonfler mas txawv thiab na. Ntshai tsam nws sw tuaj nws ntau tau lub haib. Nyob hauv tub yeem, nyob hauv tub yeem, nyob hauv lub khuj mas tseem muab qheb, lub khuj mas zoo li lawv hais yog koj muab qheb ces nws dim pa lawm ces nws tsis gonfler. Ces tsuas tsob qheb. Es thaum yus cub no puas tau cub ziab rau hauv qab no? Kuv yog kuv ua li koj mas kuv zoo li cub mov. Kuv pom lawm ib txhia saib hauv YouTube lawm ua na. Kuv ua cub mov thiab, ho kuv ua tau tsia no. Yog koj ua tau ne koj kuj ua tau cov nka tus ua anniversary thiab. Ua tau thiab, ua yog tsis muaj lub sij hawm xwb. Yog muaj sij hawm ces ua tau kawg mas. Yus ua yus no, yog kuv txawj ua no kuv kuj ua yus qab dua yom ni yom. Koj pes yuav tom tab laj los los qab qab zib pom tseg xwb no ne yom. Me koj ib yooj yim ua, yog hais tias koj tsis muaj sij hawm xwb, yog koj muaj sij hawm mas ua nka tus twb no mas yooj yim os. Yaim kiag. Nyab koj puas tau ntxuav tes na? Nws kuv twb ntxuav nag hmo. Nag hmo dag kuv twb ntxuav puas tag tus. Neb muab siv tes thiab siv xim. Ub, zoo yom, kuv tias yog siv vas ij tsawg tsawg no mas ua tau ntau heev cov no. Ib tau ntau kawg ho cov no na. Es hnub no yog ua lub ua su su. Ua cov qhob noom no mas lawv siv lub cav zoo no na. Fab Kis hu machine, ho peb lub tau ub na. Qhov no nyob ntawm koj tso xwb yom, cov qhob noom no koj ua tau tsawg nas this, ces muaj 10 nas this 20 nas this hais 1 xuab moos yom. Ces koj mam li tso los. Muaj ib ob peb plaub tsib rau xya lub pob txhais qaum los koj muab ncu no na. Muab tso lub machine na, tso tau lub no, kaw li no, ib pliag siav ces mam thaij dua. Twb su, twb zoo noj.